Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да WhatsApp-ын, номерыс телеэкран вылын. И нӧшта кӧсъя содтыны со мый. Ми кӧсъям вӧчны козин сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ да сетӧ миянлы юалӧмъяс. Выль во водзвылын ми висьталам, коді тайӧ, да козьналам сылы толстовка. А талун миян дорӧ локтіс Светлана Макарова, Коми том войтырлӧн «Ми» котырӧн веськӧдлысь да менам уджъёрт. Видза олан, Светлана. Видза олан, да, Наташа. Важӧн эг аддзысьлӧй, да, вот. Зэв бур, мый тэ талун миян дорӧ локтін. И удж вылӧ. Да, удж вылӧ. И ог на висьталӧй телевизор видзӧдысьяслы, мый йылысь ми кутам сёрнитны, а ме кора режиссёрӧс пуктыны ӧти неыджыд видеоролик. Друзья, в общем, мы приехали уже в лагерь, в котором будем жить, поэтому скоро покажем вам видео. Вот в этих вот коттеджах мы будем жить. И посмотрите, какие потрясающие горы у нас будут видны. И скоро мы отправимся ещё на речку Катунь. Она бирюзовая, и, в общем, вы тоже, я думаю, получите наслаждение. Я сейчас иду вот по такому висячему мосту. Боже. Это очень прекрасно. Вода. Это настоящий мёд для глаз. Но мый, Светлана, видзӧдім тайӧ роликсӧ. Телевизор видзӧдысьяс, наверно, эз гӧгӧрвоны, кӧні тайӧ, но кодкӧ, гашкӧ, тӧдмаліс мича инъяссӧ. Ӧні вай висьталышт миянлы. Кытӧн тэ тайӧ вӧлін неважӧн? Мый тайӧ вӧлі? Ме сентябрь 5-ӧд лунӧ или 2-ӧд лунӧ ветлі Республика Алтайӧ. Сэні зэв мича, ті аддзылінныд видео, ті. Ме ветлі том йӧзлӧн форум вылӧ, сідзи шусис «Алтай будешь». Горно-Алтайскын тайӧ вӧлі, куим лун тайӧ муніс. А кыдзи ме аддзи, ме пыралі Росмолодёжын, сэтшӧм сайт, и видзӧдалі, кутшӧм ми проектъяс вермам грантъяс вылӧ сетны, видзӧда сэні мероприятиеяс. И видзӧда, Алтайын мунӧ том йӧзлӧн форум. Абу гусятор, мый ме зэв ёна прӧстӧ кӧсъя Алтай вылӧ. И видзӧда, сэні ещӧ позьӧ босьтны сьӧм аслас проект вылӧ. Ме шуа, Менам эм нин татшӧм проектыс, да, гижӧма нин, да. Да, да. Ме шуа, позьӧ ветлыны. И вот ме сэтчӧ муні. Ме дерт жӧ гӧгӧрвои, мый ме абу на нин ёна том йӧз. Вӧліны томджыкъяс, ёна томджыкъяс. Да, найӧ, тӧдан, кыдзи найӧ менӧ шуалісны, Big Mama. Но и веськалін сэтчӧ Москва пыр, дерт жӧ, да, тэлӧ? Да, да, да. Но сэні вӧліны мися арлыдаджык йӧзыс, но ёна томӧсь вӧліны. Но сэні унджыкӧныс тайӧ студентъяс, кодъяс локталӧны. Эмӧсь сэтшӧм йӧз, кодъяс пыр форумъясӧ ветлӧдлӧны, но форум вылӧ тайӧ классно ветлыны, сы вӧсна мый тэ тӧдмасян быдсяма йӧзкӧд, быд регионсянь. Ме ещӧ гӧгӧрвои, мый миян, оказывается, «Ми» котыр тайӧ сэтшӧм класснӧй команда, сы вӧсна мый ме дорӧ матыстчалісны, юасисны, а кыдзи ті тайӧс вӧчанныд, а вот сымда проект вӧчанныд. И, но, миян ставыс ӧд эм, и этновечеринкаяс, и кутшӧмкӧ образовательнӧй форумъяс нуӧдам, и музыка, и кутшӧмкӧ видеояс, и некутшӧм регионлӧн, но форум вылас точно некодлӧн эз вӧв татшӧм жӧ команда и татшӧм жӧ проектъяс. И, но, быттьӧ тайӧ зэв лӧсьыд вӧлі тӧдмавны, мый миян Коми Республикаын класснӧй йӧз олӧны и класснӧй проектъяс вӧчалӧны. Тайӧ форумыс медводдзаысь вӧлі или таӧдз вӧлі нин коркӧ? Вӧліны, да. Налӧн кымынӧдысь кӧ нин нуӧдчис тайӧ Алтайын. А мыйла буретш Алтай бӧрйӧма эськӧ? А ме, тӧдан, мый гӧгӧрвои, мый тайӧ просто зэв тӧлка организаторъяс. Найӧ ведь гӧгӧрвоӧны, мый Алтай тайӧ зэв мича места, мый татчӧ том йӧзыд став Россиясянь кӧсйысясны локны, и найӧ бӧрйӧны, дерт жӧ, Алтай. И, вӧлі зэв бур, мый ме локті водзджык, сы вӧсна, ну, водзӧ асывнас, сы вӧсна мый ми вот ветлім экскурсия вылӧ, и миянлы тайӧ мича местаяссӧ петкӧдлісны, кодӧс ті аддзылінныд. И сэні вӧлъяс быдлаын ветлӧдлӧны. Тайӧ вообще, ми сэні мунам тайӧ экскурсия вылас, волонтёрыскӧд пукалам ӧтлаын. И сылӧн тані ӧшалӧ кутшӧмкӧ, ну, мыйкӧ ӧшалӧ. Ме сылы шуа, а тайӧ, мися, тэнад мый? Сійӧ шуӧ, а тайӧ пӧ ошкыслӧн гыж. Ме шуа, ого! А, мися, тэныд кытысь? Сійӧ шуӧ, так ме сійӧс кыи, ме сійӧс, ну, всё. Ачыс кыйӧма. Ачыс. А сылы 18 арӧс. Сійӧ шуӧ, а ме пӧ 17-ын пӧ сійӧс кыи. Всё. Шуӧ. И сійӧ шуӧ, любой уважающий себя алтаец за свою жизнь убивает четырёх медведей. Тайӧ сылӧн медводдза ош. Сідзкӧ, куимыс лоӧ на водзын. Да. Но сійӧ шуӧ, тайӧ менам пӧ просто ӧтик сӧмын, сы вӧсна пӧ ме уже пӧ я городской алтаец, меным шуӧ. А менам пӧ батьлӧн нёль пӧ ӧшалӧ. Ещӧ на кутшӧмкӧ, сійӧ шуӧ, зверьӧс колӧ пӧ аслад олӧмад начкыны, медым пӧ тэ лыддьысин настоящий алтаецӧн. И вот сійӧ вӧлъяс кузяс тшӧтш шуис, мися, тэ ещӧ шу, мый тэнад вӧл эм. Сійӧ шуӧ, у любого уважающего себя алтайца есть свои лошади. Менам табун. Сійӧ меным шуӧ, мися, кӧн тэ найӧс видзан? Сійӧ шуӧ, так, то, кӧнкӧ лудъяс вылӧ найӧ котралӧны, и налӧн вот сэні быдлаын сійӧ вӧлъясӧд ветлӧдлӧны, налӧн сплавъястӧ нуӧдӧны. Зэв мича местаясыс. И да. Вот кодлысь эг юа, ставтӧм йӧзыс шуӧны, так ми татчӧ форум вылас локтім, сы вӧсна мый тані зэв мича. Ме шуа. Вӧліны, наверно, найӧ, кодъяс медводдзаысь локтісны, кыдзи тэ, да? Да, унаӧн. Да. Вай бергӧдчылам неуна тэнад проект дорӧ. Висьтышт, кутшӧм проектӧн тэ сэтчӧ ветлін, сы ылнас Алтайӧ. И кыдзи вот став тайӧ уджыс сэні муніс? Кымын лун вӧлі сэні? Куим. Куим лун, да? Вот куим луннас мый тэ вӧчин, мый тэ аддзылін? Ой. Тайӧ, тӧданныд, вӧлі сэтшӧм быттьӧкӧ нӧ велӧдчӧм и шойччӧм, код бӧрысь ещӧ на коліс шойччыны. Овлӧ сэтшӧмыс, да. Ме талун аслам листбокын Контактын вот фильм петкӧдла аслам ёртъяслы, сэні позяс сыкӧн видзӧдыштны, но сэні вот асывсяньыс воӧдзыс тайӧ форум вылас пыр мыйкӧ вӧлі. Асывсяньыс зарядка, войнас дискотека, луннас мыйкӧ велӧдчам. И, но, дерт жӧ, классно, но ме даже сэні аслам видеоын висьтала: так, ёртъяс, меным уже 28 арӧс. Ме абу нин том, ме уже мудзи нин. Ещӧ медводдза луннас сэтшӧм взбодера муні зарядка вылӧ. А мӧд луннас всё. Да, и тэ сэтчӧ ветлін аслад проектӧн, да? Да. Ме сэні коми современная музыка, ме сэні висьталі, мый ми татшӧм проектсӧ вӧчам Коми Республикаын, и мый ми ещӧ на кӧсъям гижны сьыланкывъяс. Сы вӧсна мый ме кӧсъя, мед тайӧ проектыс вӧлі кузь, мед эз вӧв, ну, кыдз шусьӧ, одноразовӧй. И ме думышті, мый колӧ ещӧ на гижны проект, мед мӧд во вылас миян бара на вӧлі удж сьыланкывъяс кузя. И, в общем, локті ме сэтчӧ, меным шуӧны, миян пӧ лоас 3 миллион, кодӧс пӧ ми сеталам тайӧ йӧзыслы. Вӧлі 30 проект. Ну да, кӧнкӧ, может, и чуть унджык. И шуисны, мый позьӧ пӧ босьтны джын миллион. Ме шуа, о, квайт морт сӧмын вермас босьтны. Шуа, ну, Светлана, давай тэ выступит кыдзкӧ-мыйкӧ, уже гӧгӧрвоана, мый тэ он выиграйт. Конкуренция ыджыд, ме ачымӧс мыйлакӧ сідзи настраивайті, ог тӧд мыйла. И, но миянлы шуисны, ми пӧ вермам, миянлысь пӧ бюджетнымтӧ либӧ пӧ содтыны сьӧм, либӧ пӧ ми вермам уберитны пӧ сьӧмтӧ. Ме шуа, ну, до свидания. И в итоге, представляйтан, даже кодыр заводитчис тайӧ став награждениеыс, ме даже камераыс эг включит, сы вӧсна мый ме думайті, но ми точно нинӧм ог выиграйтӧй. И в итоге, представляйтан, корӧны сэні медводдза мортӧс, кӧнкӧ сылы 100 шайт сетісны, 100 000 шайт. И мӧдсӧ шуӧны: Светлана Макарова, И ми джын миллион босьтімӧ коми современная музыка вылӧ. И представляйтан, эшӧ вот шуӧны, ми пӧ урежитім бюджеттӧ, и сӧмын пӧ 1,5 миллиона пӧ ми сетамӧ тайӧ проектъяс вылӧ. Ме шуа, ну, всё. Точно камера. Артмӧ, мый тэ тайӧ эн виччысь, да, мый тэ верман выиграйтны. Сымында проектсӧ вӧлі. Да. Разнӧй. Да. И в итоге Коми Республика, считайте, босьтіс 500 тысяч рублей, и миллионсӧ юкисны эшӧ квайт морт костын. О, значит, тэ медводдза места позьӧ шуны, мый босьтін. Да, да, да. Ага. Ме шуа, о, классно. Да. И вот, в общем, выль сьыланкывъяс лоасны. 14 сьыланкыв, кык альбом, тайӧ мӧд во помнас лоас. А сьӧмсӧ эз на сетны тіянлы? Тіян кутшӧмкӧ, наверно, эз на. Мыйкӧ эз. Ӧні мунӧ сэтшӧм процесс, быттьӧ ми документъяс подписывайтам. Да. Света, миянлы то локтӧны юалӧмъяс, Мария Плоскова юасьӧ. Верминныд-ӧ энӧ тӧдмасьны уна йӧз коми зыряна муысь вӧлі? 1858-ӧд воын вуджӧдӧма Алтайса мусӧ, эм миян архивын приказъяс. Но тайӧ ме кыдз гӧгӧрвоа, комисьыс сэтчӧ вуджӧдлӧмаӧсь, наверно. Тайӧ тӧдан, кутшӧм интереснӧй тор. Ме Коми Республикаысь ӧтнам сэтчӧ ветлі. И представляйтан, сэні мыйкӧ найӧ сёрнитӧны и шуӧны: «Курыд». Ме шуа: «А тайӧ нӧ мый тіян?» Сійӧ шуӧ: «Тайӧ пӧ миян сыр». Ме шуа: «А мися, тайӧ миян курыдыс, сійӧ быттьӧ кислӧй». И найӧ шуӧны: «Так а миян тоже тайӧ кислый сыр быттьӧ». Ме шуа: «Ого». Сэсся мыйкӧ сёрнитӧны, сёрнитӧны: «Турун». Ме шуа: «О, миян туруныс тшӧтш эм». И найӧ шуӧны: «А тайӧ пӧ миян, мыйӧн пӧ ми сырсӧ вӧчам». Сэсся миян туруныс тайӧ трава. И налӧн тшӧтш буква Ӧ эм. И быттьӧ кӧнӧсь миян уна тор эм сэтшӧм ӧткодя торйыс, да. И ме, шуам, думайта, менам, шуам, мӧвп даже локтіс. А мися, а мый, если кӧ ми вообще ӧтилаысь петім? Эм жӧ, оказывается, ме вообще эг тӧд, мый эм алтайскӧй кыв. Представляете? А ті тӧдін, мый эм Алтайскӧй край и Республика Алтай? Сійӧ разнӧй регионъяс вӧлӧмкӧ, да? Да, тӧді, да. Тӧдін, да. А тэнад ёртыд, коді вот киноас да фильмад вӧлі, сійӧ вӧлӧм оз тӧд, да? Мый сійӧ кык разнӧй регион. Да. Но сійӧ зэв сэтшӧм тешкодь ёртыс, кодыр ми локтім, вот сійӧ видеотӧ, кодӧс ті видзӧдінныд, кодыр ми локтім. Но сійӧ сэтшӧм быттьӧ челядьлы лагерь, кӧні ми олімӧ. И шуӧ, ме пӧ муна, и сӧмын на пӧ локті Тавридаысь, а сэні пӧ ми палаткаясын олім, и ме пӧ локта и думайта, ого, ме пӧ тані коттеджын кута овны. И мыйкӧ пӧ ми коттеджъястӧ прӧйдитам, прӧйдитам, водзӧ пӧ мунам, и водзӧ коттеджъяс пӧ мышкын колисны. И видзӧда пӧ, сэні юртаяс пӧ сулалӧны. И найӧ юртаясас олісны, а сійӧ ещӧ путайтіс на да, тшӧтш видео вылын верманныд видзӧдлыны, сійӧ ещӧ таксистыслы висьталӧ, ме пӧ аулын олі. Но, а вообще, том йӧзыс, кодъяс, кутшӧм йӧз сэтчӧ волісны, сэн кымын, уна ведь зэв мортыс, йӧз, наверно, вӧлі, унакӧд тӧдмасин, аслыд мыйкӧ налысь босьтін, гашкӧ, водзӧ вылӧ кутшӧмкӧ проектъяс кутан. Том йӧзыс класснӧйӧсь, ӧні найӧ сэтшӧм современнӧйӧсь, найӧ вежӧраӧсь. Да, став Россия пасьтала тэс локталісны, но збыль вылас кӧ шуны, найӧ менсьым уна тор юасисны. Ага. Шуа тай, биг мамаӧн шуалісны. И унаӧн вӧліны именно Алтайсьыс, да, йӧзыс? Да. Том йӧзыс. Да. Но дерт жӧ, сэні нуӧдчис фестивальыс, сэтысь и кокньыджыка йӧзыслы вӧлі локны. Билетыс зэв дона сулалӧ, ме сэтчӧ-татчӧ видзи 30 сюрс. 30 сюрс ме видзи, да, кӧнкӧ. А нӧшта ӧти то миянлы сообщение воис Ирина Брыляковасянь: «Видза олан, Светлана, привет Визиндорсянь, ми тэнӧ ёна радейтам». О, ме тшӧтш ёна радейта Визиндор. Света, тіян сэні вӧлі велӧдчӧм, да? Медводз тэ сэтчӧ мунін велӧдчыны. Кутшӧм сэні вӧліны секцияяс, кодъяс тіянӧс велӧдісны, и мый вообще, кыдзи став уджыс сэні муніс, сы йылысь, гашкӧ, неуна час сёрнитыштам рекламаӧдз. Мыйла ме сэтчӧ ещӧ кӧсйи мунны, сы вӧсна мый сэні вӧлі медиаплощадка, ми жӧ Президентский фонд культурных инициативын выиграйтім ӧні грант, 1,5 миллиона ми босьтім. Медиапроектъяс вылӧ, ме шуам, гранттӧ босьтім, наверно, колӧ велӧдчыштны. И вот ме сэтчӧ муні велӧдчыны. Вӧліны, конечно, сэтшӧм спикеръяс, кодъясӧс ме ачым ачым на мыйкӧ налы висьталі, и, а вӧліны сэтшӧмъяс, кодъяс вообще вом паськӧдӧмӧн ме найӧс кывзі, найӧ зэв бур торъяс висьталісны. Света, вай неуна сувтыштла, миянлы шуӧны, мый реклама пӧ колӧ сетны, а реклама бӧрас сэсся паськыдджыка сёрнитам. Реклама. А реклама помасис, казьтышта, ми сёрнитам Светлана Макаровакӧд, Коми том войтыр МИ котырӧн веськӧдлыськӧд. Светлана, неуна ковмис кежавлыны реклама вылӧ, водзӧ сёрнитам форум йылысь, да? Ветлін Алтайӧ. Кыдзи сэні муніс уджыс? Сэні уджыс быдсяма площадкаяс вӧліны, сэні вӧлі экология тема, и медиа, и грантъяс велӧдісны гижны, и, ну, ме чайта, мый тайӧ, ну, вообще классно. Представляетан, том йӧзыс вермӧны локны, найӧ велӧдчӧны быдтор вӧчны, ещӧ и налы велӧдӧны, кыдзи грант гижны, ещӧ и сьӧм на вермӧны босьтны. И, но вӧліны, тӧдан, кутшӧм классный вӧлі сэтшӧм тема. Вӧлі экология площадка, ме быдла удитлін, да. Но интересно же, да, мый вӧчӧ. И сэні Алтаяс, сэтшӧм налӧн быттьӧ жӧ гӧраяс, сійӧ гӧраяс вылас йӧзыс мыйлакӧ гижалӧны краскаяс, фломастеръясӧн, ми тані вӧлім, и йӧзыслы, дерт жӧ, тайӧ оз кажитчы, кодъяс сэні олӧны. И найӧ специальнӧй машинаяс босьталӧны, медым тайӧ став гижӧдъяссӧ уберитны. И сійӧ вот вӧлі, тайӧ заводитчӧ на сӧмын налӧн проектыс, и вот сійӧ вӧлі висьтасьӧ, кыдзи найӧ мый вӧчӧны, сэсся ме сылы шуи: так, тіянлы колӧ тайӧс вӧчны, тайӧс, мися, так, та вылӧ гранттӧ вӧчӧй, НКО восьтӧй, мыйкӧ. И сійӧ вот тоже шуӧ: о, тайӧ пӧ зэв бур, мый пӧ ті локтін. Так что ми ӧта-мӧднымлы вӧлім бурӧсь. И вот ме видзӧда, мый найӧ тшӧтш вӧчӧны, и мый ассьыныс карсӧ кыдзкӧ мичмӧдӧны, и, ну, вообще, Алтай вылын налӧн кутшӧмкӧ сэтшӧм культура уважения, тӧдан. Найӧ весиг гӧгӧрвоӧны, мый котырас аслас керкаас, гортас, семьяас сёрнитӧны на вы. Представляетан? Кодыр кагаыслы тырӧ квайт или сизим арӧс, сійӧ заводитӧ мам-батьыслы, баб-дедыслы, и даже тэнад кӧть чойыд или вокыд кӧть ӧтик тӧлысь вылӧ тэся ыджыдджык, сы дорӧ уже шыӧдчӧны на вы. Представляетан? Ме тоже тӧдмалін сэтысь, да? Да. Висьтасисны тэн. Да. Ага. Ме тӧда, мый тіян сэні вӧліны сэтшӧм быттьӧкӧ дегустация блюд, да ведь? И местнӧй блюдӧяс, кутшӧмкӧ тіянлы обрядъяс петкӧдлісны, и миян эм неыджыд видеоролик, и режиссёрӧс кора петкӧдлыны вот сійӧ роликсӧ. Нет, друзья, это не гастрономический фестиваль. Это на нашем образовательном форуме. Форуме? Да. Форуме. На нашем образовательном форуме по медиапроектам. Вот святая женщина, тут она. Да, святая женщина, руководитель филармонии Республики Алтай. Будет вас угощать сегодня. Вот такие многофункциональные люди живут на Алтае. Это точно. Мне кажется, что это очень и очень будет всё вкусно. А это соусы какие-то? Это мёд свежий. Вау. И это очень всё красиво и вкусно выглядит. Конечно. А что это такое? Это национальная еда. Бурсок называется. Бурсук? Да, бурсок. Бурсок из картошки? Нет, тесто. Тесто? А вот это мы уже знаем. Это сыр. Курут. Вкусно вам? Очень. Советую попробовать. Ничего себе, у вас там лепёшки. Подумайте о добром. Вы проделали большой путь, чтобы приехать сюда. Пусть вторая половина пути, возвращение, пребывание на Алтае, возвращение тоже будет счастливым и добрым. Одна сторона должна, одна наверх, а другая подлиннее сюда. Видите, сейчас повязываем. В это время надо подумать о хорошем, о добром, загадать желание. Ай къанадары бас, ах къулардынг кӱчӱн алығар, албатыдаҥ Артабас алхыш пиян сӧзін алығар. Но ми ӧні аддзылім зэв мича, чӧскыд сёян-юан и кутшӧмкӧ вот обряд, да? Сёяныс кутшӧм Алтай вылас? Мый тэныд, гашкӧ, медся ёна вот? кажитчис сьӧлӧмад йиджис? Но меным кажитчис налӧн сыръясыс, на кутшӧмкӧ мӧдӧсь. И налӧн йӧлыс кутшӧмкӧ мӧд. И весиг магазинас йӧлсӧ вузалӧны, быттьӧкӧ тэ вот сӧмын ведраысь. Мӧс улысь, да? Да. Ага. Налӧн чӧскыд, налӧн, и представляйтан, кодыр тайӧ вот пукталісны став тайӧ сёян-юансӧ, и сійӧ нывбабаыс шуӧ: так, коді пӧ мӧс йӧлтӧ некор пӧ эз юлы, коді пӧ пыр карын оліс, йӧлтӧ пӧ эн юӧй тайӧ магазинскӧйтӧ, а то пӧ тіян рушкуыдлы пӧ лоас лёк. Сы выйӧдз натуральнӧй. Да, да. Но ёнас ми сэні сёйимӧ столовӧйын, но зэв чӧскыда вердісны. Весиг тушёнӧй капустаыд чӧскыд вӧлі. Может, сы вӧсна, мый сэні магазиныс матын эз вӧлі, нинӧмтор больше эз вӧлі сёйны. Но ме кӧсъя коркӧ ещӧ ветлыны Алтайӧ, быттьӧ вот прӧстӧ кытчӧкӧ кутшӧмкӧ керка, кӧні баб-дедъяс олӧны, медым гӧгӧрвоны налысь традицияяссӧ, культурасӧ, медым аддзывны, кыдзи найӧ олӧны, медым вот тайӧ быттьӧ миянлы вӧлі петкӧдлӧны, да, а мед быттьӧ пырӧдчыны найӧ олӧмас, кӧсйыссьӧ ветлыны. А тіянлы тайӧ лекцияяссӧ, шуам, кутшӧмкӧ спикеръяс нуӧдісны, нималана йӧз волісны, эз? Кыдзи вообще уджыс тайӧ тіян? Коді тіянкӧд уджаліс? Кутшӧмкӧ, наверно, тӧдысь йӧз, кодъяс мыйкӧ вермисны висьталны выльтор, мыйкӧ туйдны. Да, да. Вот грантовӧй проект кузя тайӧ локтісны вот Росмолодёжсянь асьныс экспертъясыс. Медиапроект кузя меным зэв ёна кажитчис, кыдзи ӧтик нывбаба висьтасис, сійӧ Алтай Республикаын уджалӧ. Вот кыдзи миян Коми горӧд, налӧн сэтшӧм жӧ эм, и вот сэні уджалӧ, и сэтшӧм сійӧ тӧдысь, сэтшӧм сійӧ интерес, и сыкӧд вӧлі. Но сэм, вот, ме сэс вот сы йылысь шуалі, мый ме сэс вом паськӧдӧмӧн кывзі, сэс сэтшӧм интереснӧй случайяс висьталіс. Или тӧдан, вот меным зэв ёна кажитчис, спикеръяс вӧлі локтӧны, вӧлі висьталӧны ас йылысьыс, кутшӧм налӧн наградаяс или мый найӧ вӧчисны олӧмас. А тайӧ вӧлі локтӧ и юалӧ: так, а ті пӧ мый радейтанныд олӧмад, а мый пӧ онӧ? Вот ме пӧ ас йылысьыс мыйкӧ висьталіс. А ті пӧ? И вот ми быдӧн эгӧ висьтасьӧй, сы вӧсна мый быд спикерлы сэсся мудзан вӧлі висьтавны, коді тэ, мый вӧчин. И ме сэсся вообще эг кут висьтавны весиг ас йылысь. А сійӧ локтіс, и ме сылы висьтаси, мися, а ме радейта чӧскыд шампанскӧй, и ог радейт, мися, туалетъяс ывла вылын. А кутшӧм, кыдзи йӧзыс, час висьтала. Тайӧ форумыс тэнад медводдза, таысь форум вылас, или тэ таӧдз волін на? Кытчӧкӧ. Но вот форумыс, наверное, медводдзаысь татшӧм. Таысь, да? Да. Мый кытчӧкӧ ещӧ ме муні, и мый та ылнаӧдз, да? Да. Да. И ме бы ещӧ кӧсйи ветлыны. А эмӧсь нин кутшӧмкӧ мӧвпъяс, гашкӧ, кутшӧмкӧ проектъяс, бара выль проектъясӧн кытчӧкӧ заявкаяс сетны? Да. Кыдз шусьӧ, дай бог, мед ставыс миян олӧмас лоас бур. И ме бы кӧсйи мӧд во кежлӧ ветлыны Таврида вылӧ. Сійӧ Крымын мунӧ, и сэні быдсяма тшӧтш кластеръяс мунӧны, и образовательнӧй, и медиапроект, и кӧсъя сэтчӧ Таврида вылас ветлыны. Ну, сійӧ тоже сэтшӧм ыджыд форум. Тіян ведь велӧдчӧм кындзи тані тайӧ форум вылас вӧлі кутшӧмкӧ шойччан, да, рытъяснас. Ме видзӧді сэні, и ті йӧктінныд сэні, и сьылінныд. И вот, гашкӧ, вот татшӧм шойччӧмыс, да, рытъяснас, кор тэ сэтшӧм неформальнӧй обстановкаын кыдзкӧ ёнджыка матысмӧдӧ, да, том йӧзсӧ. Сійӧ тадзи ведь, да? Да, и тӧдан мый, классно мый ваялісны, представляйтан, сэтчӧ локталісны артистъяс театрысь, налӧн национальнӧй театрысь, и вӧлі велӧдӧны миянӧс йӧктыны налысь национальнӧй йӧктӧмъяссӧ, да. Дерт жӧ, ми сэні вообще Баба Ягаяс моз йӧктім, сы вӧсна мый ми, на шуан, но тайӧ пӧ медся простӧй движениеяс, а миян кокъясыс сэтчӧ кругӧдчасны. Ага. Гартчӧны. Но и сьылісны сэні ведь, да, ведь ме аддзылі тоже. И сьылісны, да. И сійӧ тшӧтш, вот, кстати, коді локтыліс сьывнысӧ, сійӧ и Малахов дорын сьылӧма, и кытчӧкӧ Первый канал вылын конкурсъяс вылын выигрывайтылӧма. И кыдзи нин сійӧ шусьӧ, горловое пение рочӧн кӧ шусьӧ, и вот сійӧ сэтшӧм, тӧдан, звукъяснас вӧчаліс. Интереснӧ. Миян, кстати, Коми Республикаын тшӧтш эм йӧз, кодъяс тадзи кужӧны, но налӧн эшшӧ, тӧдан, мый горловое пение кузяыс? Нывбабаяслы пӧ оз позь Алтай вылын, но не сӧмын Алтай вылын, оз пӧ позь тадзи сьывны. Сы вӧсна пӧ, мый кодыр пӧ тэ сьылан сідзи, то тэ пӧ быдсяма пӧ духъясӧс ас дорад пӧ матыстӧдан. А нывбабаясыс пӧ найӧ, кыдзи налӧн культураяс лыддьысьӧ, найӧ пӧ незащищённые, кыдзи найӧ шуӧны. А мужичӧйяс пӧ вермӧны ас вӧсна сулалыштны, налы пӧ позьӧ сідзи сьывны. Артмӧ, мый Алтайын сэн всё-таки уна сэтшӧм язычник да олӧны, кодъяс вот вӧр-ваыскӧд ӧтув кутшӧмкӧ обрядъяс, ритуалъяс, сійӧ вот пыдди пуктӧны ставсӧ. Да, и найӧ весиг сэтшӧм история меным висьталісны. Налӧн вӧлӧма кӧнкӧ гӧраясас аддзӧмны принцессалӧн шой. И сійӧ пӧ сэтшӧм бура кольӧма, мый сійӧс Москваӧ босьтӧмны кутшӧмкӧ институтӧ, медым гӧгӧрвоны, мыйла пӧ сійӧ сідзи вермӧма пӧ кольны. И кодыр сійӧс босьтӧмны Москваас, Алтай вылын заводитчӧмны землетрясениеяс, наводнениеяс, и звӧнитӧмны, гижӧмны письмо и шуӧмны, миянлы пӧ бӧр пӧ вайӧй тайӧ принцессатӧ. И ставыс помасьӧма. И сэні вот том йӧзыс вӧліны, кодъяс помнитӧны ичӧт дырйи, кодыр налӧн вӧлӧма татшӧм земля. Ми пӧ пукалім гортъясын, и миянӧс пӧ вӧлі тракӧдӧ. А ачыд кутшӧмкӧ алтайскӧй кыв вылын некымын кыв, гашкӧ, велӧдін? Велӧді, да, но это менам просто память дзик чери кодлӧн, 3 секунда да. И муніс нин, да? Ог нин помнит. Ага, но и ёртъясӧс, дерт жӧ, аддзин сэні. Сійӧ вот татшӧм форумъяс всё-таки колӧны, мед кутшӧмкӧ выль йӧзкӧд тӧдмасьны, выль идеяяс. И ме найӧс тшӧтш кори, мися, локтӧй миян Коми Республикаӧ, мися, тшӧтш вӧчам кутшӧмкӧ форум, и найӧ тшӧтш шуалӧны. И вот ӧні, тӧда, мый Алтайӧ муна, сэні менам уже эм нин ёртъяс. Кодлы позяс звӧнитны, шуны, вайӧ аддзысям, вайӧ мыйкӧ вӧчыштам. И найӧ радпырысь аддзыласны, дерт, миянӧс. Да. Да, сы вӧсна мый сэні вот ме видзӧді, и унаӧн вӧліны, вот ме висьталі нин, именно Алтайсьыс, да? Да. Матысь. Да, да, да. Но и Сибирьысь вроде вӧліны мукӧд каръясысь. Да, и Ханты-Мансийскысь вӧліны, Чувашия вӧлі. Артмӧ, мый том сэтшӧм активнӧй том йӧзыс, да, кодъяс мыйкӧ кӧсйӧны вӧчны, тырмымӧн миян, да, странаын. Уна. Тырмымӧн, да. Ӧні просто налӧн ещӧ тырыс возможности. Ӧні жӧ интернет эм, ставсӧ позьӧ велӧдчыны. И вот быдсяма форумъястӧ нуӧдӧны, и ставыс, тырыс возможность. Оз ков повны пырӧдчыны, да? Да. Кутшӧмкӧ выльтор мыйкӧ тӧдмавны. Да. И считай, тэ верман кутшӧмкӧ проект гижны, тэ верман сы вылӧ сьӧм босьтны. Возможностьыд быттьӧ уна. Ме вот, тӧдан, кодыр ме вӧлі студентӧн, ме вӧлі уджала. Ме вӧлі лун и вой, ме сэки уджалі официантӧн, мыйкӧ барменӧн, ещӧ мыйкӧ, лун и вой вӧлі вошлася кӧнкӧ. Кызьӧ помалі университет, ог тӧд весиг. А думайтас, вот, Света, коліс ведь велӧдчыны, коліс кутшӧмкӧ проектъясын участвуйтны. Но ӧні тэ сійӧс вӧчан. Кадыс воис, сідзкӧ, тайӧ тэнад кад. Мыйкӧ вӧчны, уджавны, сьӧм кыскыны ми котырӧ. Но том на. Зэв ыджыд аттьӧ, Света, мый волін миян дорӧ, кадыс миян зэв ӧдйӧ лэбис. Сиа тэныд выль проектъяс дасьтыны, уна выль регионӧ ветлыны, уна выль том йӧзкӧд тӧдмасьны и вӧчны зэв колана удж. Том йӧзлы Коми Республикаын зэв колана удж. Аттьӧ, Светлана. Аттьӧ, Наташа. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый миян студияын вӧлі Светлана Макарова, Коми том войтырлӧн «Ми» котырӧн веськӧдлысь да менам уджъёрт. А ме сиа тіянлы став бурсӧ и бура коллявны шойччан лунъяс.